Nyob zoo, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los muaj ib qho lus nug yom, thiab kuv yuav muaj ib qho promotion na, yuav muaj ib qho promotion tab sis yuav yog teb kuv peb nqe lus tau yom, nej thiaj li tau kuv qhov khoom plig na. Yog leej twg teb raug nqe thib peb, peb nqe tag nrho yom, ces kuv yuav muab kuv ob pob tshuaj li no na, kuv ob pob tshuaj li no thiab ib lub hnab kab paus rau sia ntawm duav yom, li no rau nej na. Yuav muab ib lub hnab li no yom, yog tug tau thib ib teb raug kuv peb nqe lus tag nrho ces kuv yuav muab li no rau nej na. Ho yog hais tias tus teb raug tab sis yog tus tom qab lawm no ces yuav tsis laib yom, yuav laib ib pob tshuaj xwb, nws tsis laib peb yam no ces yog tus xub xub teb raug nej thiaj li tau peb yam yom. Txawm hais tias nej xav yuav pob tshuaj zoo mob ntshav siab no thiab pob tshuaj zoo ncauj plab no los kuv yuav muab ob pob li no rau nej thiab muab lub hnab no rau nej na yom. Yuav muab ib lub hnab li no na, lub hnab no nyob ntawm nej nyiam xim dab tsi los tau tag nrho na yom. Nej nyiam xim dab tsi los tau tag nrho na, kuv yuav muab, tab sis kuv yuav muaj peb nqe lus yom. Ho yog hais tias cov dhau ntawd lawm no ces yuav tau ib pob tshuaj xwb na, yuav tau ib pob tshuaj xwb. No kuv yuav muaj li 10 pob tshuaj li no yom los cej rau sawv daws na, tab sis kuv muaj tsib hom tshuaj yom. Kuv muaj tsib hom tshuaj, ib hom yog hom tshuaj zoo mob tsev me nyuam, mob plab mog, mob tsev me nyuam o no na yom, tsev me nyuam a xej na. Pob no yog pob thib ib yom, pob thib ib na. Pob thib ob yog pob tshuaj zoo ncauj plab, plab kem no na. Uas yog leej twg mob mob ncauj plab, mob plab kab phob laj xaib yom, ces pob no na. Ces kuv muaj tsib hom tshuaj tab sis kuv hais nej hais tias kuv cov tshuaj no yom, nws txawv lwm tus cov na, nej mus yuav hauv tab laj nws tsis muaj hom zoo li kuv hom no na, ces kuv yuav muab yam uas kom nej mus yuav tom tej tsis tau li, yog nej yuav ntawm kuv nej thiaj tau xwb na yom. Coj los cej ua ib qho pub rau sawv daws rau lub xyoo tshiab no na yom, lub xyoo tshiab 2022 no, no los ua khoom plig pub rau sawv daws yom. Ces yam thib ib yog yam no, yam thib ob yog yam es tshuaj zoo mob tsev tub na. Yam thib peb yog tus tshuaj zoo mob ntshav siab yom. Yam thib peb no yog koj yog ib tug neeg ho mob mob ntshav siab, koj tias kuv yuav hlo peb pob tshuaj zoo ntshav siab no los kuv yeej kam tag nrho rau koj na. Kuv mas kuv tsis yog hais tias nej, kuv muab pob twg ces pob ntawd kom nej cia yuav, kuv yuav muab pob kom haum nej tug mob yom, es kom nej coj pes siv los nej zoo. Yam thib plaub yog tus tshuaj haus kom dawb no na, tus tshuaj no tus tshuaj haus kom dawb kom es koj lub plhu txhob hiav hiav los kom koj lub cev txhob qhuav qhuav, tus tshuaj poj niam cev qhuav na, tus no na yom. Yog koj yog ib tug poj niam cev qhuav yom, yam plaub yog yam no na. Ces yam tsib yog tus tshuaj qab los no na, yam tsib yog tus tshuaj qab los, tus tshuaj rhaub ntshav no yog koj yog ib tug poj niam uas mob mob tsev, coj khaub ncaws dawb mob mob plab na, tsis yog coj khaub ncaws dawb, coj khaub ncaws liab es koj twb mob plab ua ntej li ib hnub ob hnub los yog peb hnub koj mam coj khaub ncaws ces yam thib tsib yog yam no na. Tab sis yog leej twg tsis xav yuav yam no los kuv pauv lwm yam na. Tab sis kuv muaj li 10 pob tshuaj xwb na yom, ho ob lub hnab li no na. Ob lub hnab li no los pub nej yom, tab sis kuv muaj peb nqe lus rau nej teb na yom, kuv muaj peb nqe lus rau nej teb na. Yog leej twg teb raug thawj thawj peb nqe tag nrho es xub xa ntawv tuaj rau kuv yog tug thib ib yom, kuv yeej maj mam muab sau hais tias nej yuav tsum sau vas thib na, nej teb kuv cov lus nej yuav tsum sau hnub uas nej teb yom, hnub vas thib tsi thiaj paub tias tus twg yog tus teb ua ntej, tus teb raug. Yog nej cia pheej teb pheej teb nej tsis sau lub hli tsis sau vas thib ces tsis paub yom, tsam koj ho yog tus neeg uas muaj hmoo xub teb raug lawm tab sis koj ho tsis sau ces ho muab koj tshem rau tom qab lwm tus ho yog tus sau na yom. Ces yog leej twg xub teb kuv peb nqe lus no no ces nim no yuav tsum sau koj lub npe nrog koj lub xeem thiab nim no hnub vas thib koj los teb kuv nqe lus na, koj los teb kuv nqe lus yom. Ces cov hnab ces kuv muaj ob lub li no tab sis kuv muaj ntau ntau xim na, kuv muaj ntau ntau xim yom. Tab sis kuv cov hnab no kuv tseem pheej xaws xwb, kuv tsis tau ua hlua na. Tab sis kuv hais rau nej tias kuv yeej yuav tsum muab ob lub li no pub rau nej no na yom. Ces yog leej twg xav nrog kuv leeb kem qhov no yooj yooj yim xwb, qhov no yog, nws tsis yog kem dab tsi na, nws yog kem poj niam xwb na yom, kem poj niam uas yooj yooj yim thiab ntawd xwb na. Ces los kuv yuav los hais qhov no na. Nqe thib ib yom, yog koj mus yuav tau koj tus txiv na, koj mus yuav tau koj tus txiv tab sis mas neb ho hais lus tsis sib haum yom, neb ho hais lus tsis sib haum, es ho raug, xws mus li hais lus tsis sib haum na. Yog koj mus yuav tau koj tus txiv ua neej mus tsis paub hais tias pes tsawg xyoo, tab sis thaum txog ib ntu na yom, es neb hais lus tsis sib haum, neb muab neb lub neej rhuav yom, neb muab neb lub neej rhuav, neb sib nrauj sib tso tag tab sis ho sib sib nco yom. Es koj ho rov qab los yuav koj tus txiv es zoo li rov qab los yuav koj tus txiv na, rov qab los yuav koj tus txiv tab sis koj muaj ib plab me nyuam na yom. Ces koj ho rov qab los yuav koj tus txiv txog caij yug me nyuam lawm, niam pog txiv yawg yuav muab koj yug nraum zoov na. Ho yog hais tias koj ho mus nrauj koj tus txiv mus, koj muaj ib plab me nyuam, es koj mus nrog nyab nus nyob, nrog niam tais yawm txiv nyob, tab sis txog caij yug me nyuam, niam tais yawm txiv lawv yuav kom koj yug nraum zoov ib yam, yug nraum maum kaum ib yam los yog hauv qab lawj ib yam no ces nej ob nqe no yom, yog hais tias yuav txiv es yug, niam pog txiv yawg tsis pub yug me nyuam saum tsev, yug hauv qab lawj, tu siab dua los nrauj txiv rov qab mus nrog niam tais yawm txiv nyob, nrog nyab nus nyob, yug me nyuam hauv qab lawj, tu siab dua na. Nqe thib ib yom. Nqe thib ob, nqe thib ob na nws yooj yooj yim xwb yom. Nqe thib ob yom, yog hais tias koj mus yuav txiv yom, tab sis koj yuav tau koj tus txiv na, koj yuav tau koj tus txiv ua neej mus tsis muaj pes tsawg xyoo yom, tab sis nim no zoo li tej nkauj muam los yog niam pog lawv tsis tshua nyiam koj, koj yog ib tug neeg coj coj me nyuam, tsis nyiam koj yom, tsis nyiam koj, koj nyob zoo li hais tias koj ua yam twg los niam pog thiab tej nkauj muam lawv tsis pom koj qhov zoo, tab sis koj tawm plaws qhov twg los yog hais tias koj muaj ib tug muam tsis nyiam koj no na yom, koj muaj ib tug muam tsis nyiam koj nrog rau koj niam pog tsis nyiam koj li, es koj tawm plaws qhov twg lawm es lawv paub hais tias koj mus sab nraud lawm es lawv yuav mus lwm qhov, lawv muab qhov rooj xauv kom koj los tsis tau hauv tsev, lawv muab koj kaw qhov rooj rau nraum zoov yom. Los yog hais tias koj ho muaj, los yog hais tias koj ho nrauj txiv rov qab mus yom, koj ho nrauj txiv rov qab mus nrog koj niam thiab koj txiv nyob es koj ho coj ib co me nyuam mus nrog niam tais yawm txiv nyob, nrog niam tais dab laug nyob no na yom, niam tais nyab nus nyob, es koj cov me nyuam no ho mus noj ntau pluas nram niam tais yawm txiv los yog nram koj cov nyab nus, koj cov nyab nus kaw koj cov me nyuam qhov rooj los yog kaw koj qhov rooj tsis tshua xav pub koj mus hauv lawv tsev na. Qhov koj rov qab mus nrog niam thiab txiv nyob, txawm koj tsis nrog lawv nyob ib tse los yog hais tias koj mus noj noj mov pem lawv los yog koj cov me nyuam mus noj noj mov pem koj niam thiab koj txiv, koj cov nyab cov nus, es lawv yuav noj mov lawv pom koj cov me nyuam tuaj, lawv kaw koj cov me nyuam qhov rooj los yog kaw koj qhov rooj na, thiab tus muam thiab niam pog kaw koj qhov rooj, qhov twg yog qhov tu siab dua na? Nqe thib ob yom. Ces nqe thib peb no, peb no yog hais tias koj yog ib tug ntxhais yom, koj niam koj txiv, tus thib ib yog niam thiab txiv yug na, niam thiab txiv yug. Tus thib ob yog niam pog thiab txiv yawg, vim li cas cov ntxhais yeej yuav tsum mus ua neej yuav tsum muaj niam pog txiv yawg, muaj kwv muaj tij no na, muaj kwv muaj tij, muaj niam muaj txiv na yom, niam hlob txiv ntxawm na. Ces tus thib ib yog koj niam koj txiv, yog koj nyab koj nus na, yog koj neej koj tsav. Tus thib ob yog koj niam pog txiv yawg, yog koj tus txij nkawm, koj nkauj koj muam koj kwv koj tij na. Tab sis koj niam koj txiv yog tus thib ib os, tus thib ib, koj niam koj txiv yog tus neeg uas yug koj yom, tu koj loj hlob tuaj mus tiam tsheej neeg, tab sis thaum koj tsheej neeg no ces koj ho mus nrog lwm tus nyob lawm no na yom, koj ho mus khwv rau lwm tus noj, ua rau lwm tus noj lawm. Tab sis tus twg yog tus hlub koj dua? Tus twg yog tus tua tau koj pov tseg yom? Ib yog niam tais yawm txiv dab laug na, ob yog niam pog txiv yawg, nkauj muam kwv tij no na. Ces tus twg yog tus yuav tua tau koj pov tseg los yog koj ua qhov tsis haum lawv yuav muab koj tua tau pov tseg, yuav muab koj rau txim tau no na. Ces nqe peb yog nqe nyaij nyaij li no xwb yom, nws yog ib qho yooj yooj yim, ib qho kees yooj yooj yim los ua si xwb. Ces yog leej twg teb raug kuv qhov kees no yom, kuv muaj peb nqe lus rau nej teb xwb na. Ces yog hais tias leej twg teb tsis hnav txij li hnub vas thib 6 no nce mus yom. Yog leej twg teb lawm no ces nej yuav tsum sau vas thib yom, nej teb hnub twg na nej yuav tsum sau vas thib sau hnub lub hli yom, thiaj paub hais tias leej twg yog tus teb ua ntej thiab yuav tsum tso nej npawb xov tooj los yog hais tias tso nej npe na, tso kom yog nej lub npe yom. Thaum uas nej tau ib qho khoom nuj sua plig ntawm kuv tau kuv cov tshuaj no kuv thiaj pom qab nrhiav nej. Nej yuav tsum teb tag xab khev caus xa tuaj rau kuv los yog hais tias teb tag hnub twg kuv los, kuv yuav los teb rau nej yom. Ces kuv pib rau hnub lub 12 hli vas thib 6 no mus txog ntua rau lub 12 hli no vas thib 25, 26 xwb na, tsis dhau ntawd yom. Ces kuv yuav los teb qhov hais tias nqe twg yog li cas li cas yom. Ces kuv yuav muab kuv cov tshuaj no los faib na, ces ua li kuv hais nej yom, tus tau teb raug tag nrho peb nqe tsis muaj ib nqe phiv li kuv peb nqe lus no, yog leej twg teb raug tag nrho ces nej yuav tau kuv ob pob tshuaj li no na, nej yuav tau kuv ob pob tshuaj li no yom. Nej yuav tau kuv ob pob tshuaj nrog rau ib lub hnab, tus tau thib ib yom es teb raug peb nqe tag nrho ces nej yuav tau ob pob tshuaj thiab ib lub hnab li no. Yog leej twg yog tus xub teb yuav tsum, nej yuav tsum tias sau vas thib na thiaj paub yom. Yog nej tsis sau vas thib tsis sau lub hli ces ib pliag nej ho yog tus xub teb raug tab sis tus tom qab lawv ho sau ces lawv ho yog tus tau ces tus xub teb ho tu tu siab hais tias twb xub teb ua ntej lawm no na yom, es ua cas ho hais tias twb lus twb teb mus ib yam xwb cas lawv ho tau koj ho tsis tau yom. Ces leej twg teb lawm no los nej nco qab ntsoov tias yog peb nyob hauv Nplog no xwb no ces nej yuav tau tso nej tug xov tooj no thiab nej lub npe thiab hnub nej teb no. Yog hais tias cov nyob rau sab Nyab Laj los yog lwm lub teb chaws no ces nej nco qab ntsoov hais tias yog nej tuaj tsis tau hauv kuv tshooj YouTube no los nej yuav tsum tuaj tom kuv tug Facebook li na. Nej tuaj tom kuv tug Facebook kuv yeej txais tos nej txhua txhua hnub, txhua txhua zaus, txhua lub caij lub sij hawm na yom. Es yog leej twg ho xav nrog kuv los leeb kees qhov nyuag kees tshuaj me me no ua khoom plig rau pub rau sawv daws rau lub xyoo tshiab 2022 yuav los tshiab tshiab no no los maj maj na, rau qhov kuv muaj 10 pob tshuaj yom, muaj 10 los vas na ces muaj 10 pob tshuaj thiab ob lub hnab xwb na. Cov hnab mas yeej yog cov kuv muab muab rau nej saib lawm yom, tab sis yog leej twg nco qab ntsoov koj lub npe thiab koj tus lej xov tooj thiab hnub uas koj twb sau koj qhov ntawd koj los teb kuv qhov lus no yom, koj nco qab ntsoov sau vas thib na, sau vas thib seb hnub no yog vas thib dab tsi na yom. Ces qhov yuav paub ces yog los ntawm lub vas thib na ces thiaj paub tias leej twg yog tus teb ua ntej, leej twg yog tus teb ua qab yom. Ces kuv xav tias tej zaum qhov no yog ib qho nyaj thiab nws tsuas yog ib qho kev ua si me me rau peb sawv daws xwb na yom. Ces nyaj nej kuv hais ua dog dig no xwb los tej zaum nej kuj yuav nkag siab zoo lawm thiab yom. Ces yog leej twg ho muaj dab tsi los sau ntawv tau rau kuv na.